Udah sayang, kamu yang sedih ya. Lagi pula aku kerja kan buat kamu juga ya. Ya udah, lain apa? Jaga diri baik-baik ya di sana. Iya, kamu harus bisa jaga kesehatan ya. Ingat, kamu juga jaga diri baik-baik ya. Ya sayang. Ya udah, aku pamitan ya, aku kerja. Sedih banget ya, ditinggal suami usaha jauh-jauh. Gini rasanya gak ada suami. Tidur aja sendirian. Sayang, kalau aku punya anak, aku pengen punya anak cewek cantik kayak kamu gitu. Bukan kamu aja dong yang punya anak, kita dong. Oh iya, kita maksudnya. Iya, mudah-mudahan aja ya. Iya sayang, semoga anak kita jadi anak yang soleha ya. Amin. Astagfirullahaladzim, ternyata cuma mimpi. Semoga baik-baik kah di sana kamu sayang. Saking kangennya aku sama kamu. Sampai-sampai aku mimpiin kamu terus. Kita udah pagi. Aduh. Kok aku pusing ya? Pucet banget sih, pusing lagi. Kenapa ya? Apa jangan-jangan aku hamil ya? Dan suami belum tahu lagi. Coba aku telepon deh. Ya Allah, semoga suami seneng. Aku telepon nih. Kok nggak aktif ya nomornya? Semoga nggak ada apa-apa sama kamu sayang. Aku hamil. Pasti suami seneng banget. Aku telepon lagi lah. Kok gak aktif-aktif ya? Mudah-mudahan gak ada apa-apa sama suami aku. Lindungilah suami aku dimanapun berada ya Allah. Amin.
Semoga baik-baik aja, sayang. Kamu lahir walaupun tanpa ayah, kamu harus jadi anak yang soleh dan soleha, ya. Ibu jaga diri baik-baik ya. Ibu kan udah sakit-sakitan, jangan kemana-mana. Insya Allah aku juga bisa jaga diri. Ya udah nak, kalau kamu mau kerja, ibu doain semoga kamu lancar kerjanya, baik-baik di sana. Jaga diri baik-baik ya. Udah. Assalamualaikum ibu. Yaudah nak, hati-hati di jalan ya. Yang belum pernah aku datangi, Bu. Aku sadar ini kau telah pergi karena sakit yang kau alami, Bu. Ibu, bisikmu tak lagi kini ku dengar. Cerita sakit pun kini kau acuhkan. Sepertinya kau tertidur dengan beban yang kau derita, Bu. Ibu, bangunlah, Bu. Jangan kau tinggalkanku. Aku gak mau kehilanganmu, Bu. Ibu, maafkan aku, Bu. Aku yang belum bisa membahagiakanmu.